Huijak koktwmani bisingtwi paithago kwraksal horo bijra musuk baniya khlainai Liton Das no romkha Dharmanagar thanani police. Bini mungwi swkangni simino dalbidal thanao tongo koksilsamung. Phiyaba aswk sal kharjak tongmani o borok. Aswk sal romwi kharwi tongphano paithago yokliya bijra musuk baniya khlainai Liton Das. Huijak koktwmani bisingtwi paithago kwraksal horo bijra musuk baniya khlainai Liton Das no romkha Dharmanagar thanani police. Koktwmao sawi mankha Liton Das ni mungwi swkangni simino dalbidal thanao bijra musuk baniya khlaimani majrao FIR khlaijak tongo. Phiyaba aswk sal police ni mokolo hadwlwi sarwi kharjak tongmani o borok. Phiyaba kwraksal hor kuthugo Dharmanagar thanani kwtal OC Himadri Sarkar ni twidulmung bai Liton Das ni nogo gerep laikha police. Aboni yagulo Liton Das no thanao romwi tubukha police. গত পরশুদিন আনন্দবাজারে নাকা পয়েন্টে দুটি বোলেরো গাড়ি ডিটেন করা হয়েছিল এবং দুটি বোলেরো গাড়ির থেকে নয়টা মহিষ পাওয়া গিয়েছিল, যেগুলিকে আমরা সিজ করেছি। দুজন আসামিকে সেই দিনে আমরা অ্যারেস্ট করেছিলাম, আর বাকি তিনজন পালিয়ে যায়। তো তিনজনের মধ্যে একজনকে আজকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, কালকে কোর্টে প্রডিউস করা হবে। স্যার, তার বিরুদ্ধে তো একাধিক, মানে, অভিযোগ রয়েছে যে সে আন্তঃরাষ্ট্রীয়, মানে, পাচার কার্যের সাথে জড়িত। সে সম্বন্ধে, হ্যাঁ, দেখবো, স্যার। আমরা অন্যান্য পিএসকে আমরা মেসেজ দেবো, দেখবো তার বিরুদ্ধে কী কী এভিডেন্স আছে, কোন কোন থানাতে কী কী কেস আছে, অ্যাকর্ডিংলি ব্যবস্থা নেওয়া হবে। Srangsalo bijra musuk baniya khlainai Liton Das no dorbar nogo tisakha police. Tei bini logio sabo sabo kwrwngjak tong, borokno bo daktino naitugwi tikhlainai hwnwi sawi khna rwkha police. Bureau Report, Chini Khorang.